Fideo adolygu cwestiwn arholiad tygau. 1 cwestiwn 2. Diagramau Venn. Dyma'r cwestiwn. Mae 30 cefnogwr rygbi yn teithio ar fws i Gaerdydd. Maen nhw'n penderfynu ymchwilio i faint ohonyn nhw sy'n gallu canu 1 neu 2 o'r caneuon hen wladynhadau a Bread of Heaven. Mae 12 yn dweud bod nhw'n gallu canu'r ddwy gan. Mae 18 yn dweud bod nhw'n gallu canu Bread of Heaven. Mae 5 yn dweud nad ydyn nhw'n gallu canu unrhyw un o'r ddwy gan. Cwblhewch y diagram Venn isod i ddangos y wybodaeth hon. Mae'r set cynhwysol epsilon yn cynnwys pob un o'r 30 cefnogwr ar y bus. Felly tu fewn i'r sgwaryn sy'n cael ei gynrychioli gan epsilon, mae pawb sydd ar y bus. Mae'r rhan B wedyn yn gofyn i ni, mae'n dweud ni, mae un o'r cefnogwyr hyn yn cael ei ddewis ar hap. Beth yw'r tebygolrwydd bod y person hwn yn gallu canu hen wladfenhadau? Felly, meddwl am hyn. Mae yna gysylltiad rhwng y ddau rhan o'r cwestiwn. Gan bod ni'n gallu darganfod tebygolrwydd yn B o'r rhifau yn y diagram Venn. Felly, mewn diagram Venn, gallwn ddefnyddio symbolau gan rychioli'r gwrthrychau, sef y cefnogwyr rygbi yma. A yn y sefyllfa yma, mae gennym rhifau, felly bydd yn haws ei defnyddio yn syth. Felly, meddwl yn gyntaf gallwn nodi'r wybodaeth defnyddiol. Mae yna 4 ffaith byddwn nhw angen ei defnyddio. Mae 30 cefnogwr rygbi yn teithio ar fws i Gaerdydd. Mae cyntaf yn dweud ni bod y cyfanswm y rhifau yn y diagram i gyd yn adio i 30. Mae'r ail yn dweud ni, yn lle mae'r cylchoedd yn croes dorri. Hynny yw, y rhai sy'n gallu canu'r ddwy gan. Felly, rhai sy'n canu hen wladfenhadau yn y cylch cyntaf, Bread of Heaven yn yr ail gylch, a'r darn yn y canol yw'r rhai sy'n gallu canu'r ddwy ran. Felly, ni'n gallu gweld bod hwnna yn 12, gallwn ni osod 12 yn y rhanbarth bach yna. Y trydydd yn dweud ni bod y cylch sy'n cynrychioli'r rhai sy'n gallu canu Bread of Heaven, felly y rhai ni gyd, hyd yn oed os nad ydyn nhw'n gallu canu hen wladfenhadau, yn gorfod cynnwys cyfanswm 18. Felly 18 mynen i gyd, 18 yn dweud bod nhw'n gallu canu Bread of Heaven, a gan fod gyda ni 12 yn barod, mae hwnna'n gadael 6, 12 tyn 12, 18 tyn 12 yn rhoi 6 i ni ar ôl yn y darn o'r cylch Bread of Heaven sydd ddim yn gallu canu hen wladfenhadau. Felly mae pedwerydd ran yn dweud ni, 5 yn gallu, nad ydyn nhw'n gallu canu unrhyw un o'r ddwy gan. Felly tu allan i'r ddwy gylch, maen nhw'n methu canu hen wladfenhadau na Bread of Heaven. Felly ni'n goffo gosod nhw tu allan i'r ddau gylch, ond tu fewn y sgwaryn. Felly mae 5 ohonyn nhw tu allan. Nawr beth oedd angen ni ddarganfod, oedd reynad yn gallu canu hen wladfenhadau. Ond mae angen i ni ddod o hyd i'r darn yma gynta. Ar gyfer y rhan o diagram sydd heb rif, gwelwn ni bod gyda ni, felly adio beth sydd gyda ni, 12 plus 6 plus 5 yn rhoi 23. Mae 30 ar y bws, felly mae'r darn olaf, sef y darn yma, yn mynd i fod yn 30 tynnu 23, sef 7. Gosod 7 yn y darn yna. Felly ni wedi llanw'r diagram Venn bob darn o fe. Hen wladfenhadau yw'r cylch cynta, Bread of Heaven yw'r ail gylch, 12 yn gallu canu'r ddwy, 15 methu canu 1, felly gadael ni 7 i hen wladfenhadau heb Bread of Heaven, a 6 yn gallu canu Bread of Heaven heb hen wladfenhadau. Felly, mae rhan B yn aten, so ni wedi gorffen y llun, mae un o'r cefnogwyr hyn yn cael ei ddewis ar hap. Beth yw'r tebygolrwydd bod y person hwn yn gallu canu hen wladfenhadau? A mae hwnna'n golygu hen wladfenhadau gyda neu heb yr ail un. Bydd angen ein diagram Venn gorffenedig i ateb y rhan yma. Felly dyna ni ar ôl
rhanbarthau wedi llan mewn. Tebygolrwydd ryw ddigwyddiad, ni angen tebygolrwydd, yw nifer llwyddiannau o'r canlyniadau hafal debygol dros nifer posibl o'r canlyniadau hafal debygol. Felly nifer y llwyddiannau sy'n gallu canu hen wladfenhadau allan o nifer posibl. Felly 7 a 12 sy'n gallu canu hen wladfenhadau allan o'r cyfanswm ar y bws yma, sef 30. So ni'n cael 19 allan o 30. Ni fethu canslo hwnna, felly dyna'n ateb ni ar gyfer rhan B. Cwestiwn amgen, un arall nawr, yn ymwneud â diagram Venn. Yn y 24 person ar fws, tebygolrwydd bod un person yn gwisgo het yw hanner. Y tebygolrwydd bod un person yn gwisgo sgarff yw treian. Y tebygolrwydd bod un person yn gwisgo het a sgarff yw 1/8. Sawl person sydd ddim yn gwisgo het na sgarff? Wel, meddwl am hyn, mae yna sawl ffordd i drin hyn. Fe gallwn ni weithio gyda'r ffracsiynau syth, ond bydde angen tynnu ac adio a mae'n mynd yn gymleth, ond mae siwr fod yn haws trosi i rifau a maen nhw angen sawl person, felly rhif maen nhw angen ar gyfer yr ateb, felly nawn ni na. Gallwn weithio gyda'r tebygolrwydd a geiriau fel gwisgo het a ddim sgarff, ond mae'n siwr fod yn haws defnyddio diagram Venn. I weld yn weladwy yn helpu. Felly nifer sy'n gwisgo het yn haflu tebygolrwydd bobl sy'n gwisgo het llosi nifer y bobl. Felly mae gyda ni hanner y bobl, tebygolrwydd yw hanner, bod nhw'n gwisgo het, llosi 24 sy'n rhoi 12 i ni. Y nifer sy'n gwisgo sgarff yw tebygolrwydd gwisgo sgarff, llosi nifer y bobl, a'r gwisgo sgarff o treian, llosi nifer y bobl, 24 sy'n rhoi 8 i ni. A wedyn, y nifer sy'n gwisgo'r ddau, yw tebygolrwydd gwisgo'r ddau, sef 1/8, llosi nifer y bobl, sy'n rhoi 1/8, llosi 24, yn rhoi 3 i ni. Felly, gallwn lanw diagram Venn i mewn fel o'r blaen. Felly, dyma ni diagram Venn. Y labelu'r cylchoedd gyda, felly cylch cyntaf hetiau, ailgyrch i'r sgarffiau, maen nhw yn croesdori epsilon yw'r symbol bach na i fod, mae hwnna'n golygu yr cyfanswm sy'n ar y bus i gyd. Felly mae gyda ni 3 yn y canol, hwnna'r rwyddau llan o lan, mae gyda ni 3 yn y canol, sy'n gallu gwisgo'r ddau, het a sgarff. Gwisgo het yw 12 tynnu 3, felly 12 gyd ar gyfer het, tynnu 3 gadael ni 9. Ar gyfer sgarff, oedd tebygolrwydd gwisgo sgarff oedd treian, sef 8 ohonyn nhw. Felly 8 tynnu'r 3 sy'n lawr yn barod yn rhoi i ni 5. Felly mae 9 plus 3 yn rhoi'r 12 sy'n gwisgo het, 3 plus 5 yn rhoi'r 8 sy'n gwisgo sgarff, 3 yn gwisgo'r ddau. Mae un darn heb ei wneud, os rwy'n yn gwisgo dim un o'n nhw. Wel, sadwn ni rhain lan, gallwn nhw gyfrifo hyn wrth tynnu'r cyfanswm sydd tu fewn y cylchoedd allan o'r cyfanswm sydd ar y bws. Felly 24 ar y bws, mae gyda ni 9 a 3 a 5. Felly 24 tynnu 17 sydd fyna yn rhoi bod 7 dyn ni ddim yn gwisgo het na sgarff. A dodwn ni'r 7 mewn yn y diagram yn ei le priodol. Felly, deunydd bonus, symbolau tebygolrwydd. Rydym wedi gweld er enghraifft P gwisgo het, a golygu'r hyn y tebygolrwydd bod rhywun yn gwisgo het. P am probability, a mae'n cael ei ddefnyddio yn y Gymraeg. Felly P gwisgo het yw tebygolrwydd bod rhywun yn gwisgo het. Mae yna llaw fer defnyddiol i ysgrifennu tebygolrwydd. Gallwn ddefnyddio hyn i ddangos beth sy'n cael ei cynrychioli yn pob rhanbarth
o fewn y diagram Venn. Felly, fel i bedol fawr, ni'n defnyddio hwnna ar gyfer uniad. A mae hwnna'n golygu a uniad B yn golygu bethau sydd tu fewn i A neu B. Neu'r ddau. Felly A neu B yn golygu beth sydd tu fewn i A, beth sydd tu fewn i B, neu beth sydd tu fewn i'r ddau. A mae hwnna yn y esboniad mathemategol fel, os ydych chi moyn brechdan a chi'n cigfoch a chi moyn dod i sos coch, neu sos brown, chi ddim yn gallu cael y ddoi. Wel, gallech chi, ond fydde fe ddim yn neis iawn. Felly yn y dull mathemategol, mae neu yn golygu neu'r ddoi. Defnyddio'n fel N y fawr ar gyfer y croesdoriad. A mae hwnna'n golygu y pethau sydd tu fewn i A B. A B. Gyda'i gilydd. Felly neu dyn ni, A dyn ni. A mae minus yn golygu nid. Felly A minus B yn golygu pethau tu fewn i A, ond dim tu fewn i B. A wedyn dash yn golygu cyflenwad neu'r gwrthwyneb, a bydde A dash yn golygu pethau sydd ddim yn A. Felly gallwn ni labelu'r cylchoedd yma nawr. Felly mae A B dyn ni, oedd epsilon dyn ni tu fas yn cynrychiola'r cyfan. A B yw'n cylchoedd ni. Wedyn, gan bod y croesdoriad yn golygu beth sydd tu fewn A B, gallwn ni labelu hwnna gyda A croesdoriad B. A croesdoriad B yw le mae'r ddoi yn croesdori. Ar y lŵn, ar y chwith, lŵn, can pethau sydd tu fewn i A, ond ddim ond B, yn ddim tu fewn i B. A defnyddio ni A minus B. Mae lŵn yn golygu, meddyliwch am liad, felly darn o A sydd ar A croesdoriad B wedi tynnu mas yma. Felly ni'n gallu gosod mewn yma y darn rhanbarth bach hyn A minus B. A wedyn y rhanbarth ochr draw yw B heb yr croesdoriad, sef B minus, felly B minus y darn sydd tu fewn i A, a mae gyda ni B minus A, yr A sydd tu fewn i B. Yn yma na. Nid yr A i gyd, just y darn o B sydd dim A yno fe hefyd. Dyna beth mae hynna'n golygu. A wedyn, ar gyfer tu allan i gyd, gallwn ni ddweud y pethau sydd ddim yn A na B. Felly A neu B yw A uniad B, ond tu allan yw'r hynna yw y gwrthwyneb, y cyflenwad. Felly A uniad B dash, felly gosod e fyna. Neu gallech chi fo'n gweud y pethau sydd ddim yn A ddim yn B. Felly, tu allan i A, yw'r holl lun tu allan i A, croesdoriad tu allan i B. So, tu allan i B yw hwnna i gyd, a le mae'r hynna'n croesdori? Wel, tu allan o ddoi. Felly, ni'n gallu gosod hwnna hefyd ar y tu fas. Mae'r ddoi yna yn golygu'r un peth. Dyma bach o symbolau i chi. Byddai'r ein yn defnyddiol pan chi'n mynd i wneud lefel A, os chi yn mynd i gyrru ymlaen i wneud mathemateg lefel A.